Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Хуьруьн майишатдай передача тухузва. Къе 31 лагьай мартдиз чун атанва Герейханован хуьруьз, ина еке сергьятрал тепличный хозяйство кардик ква ва и хозяйствони авазва крестьянско-фермерский майишат Амир тӀвар ва адан руководительни язва Къазиагьмед Къазиагьмедов. Квез салам алейкум. Гьуьрметлу тамашачияр, чи съёмочный группадихъ галазва райондин хуьруьн майишатдин отделдин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулкъафаровни. Сифте нубатда, Къазиагьмед стха, чаз куьне куь майишатдикай лугьудалди, и кӀвалах гьикӀ арадал атанвайди я, чаз хабар кьаз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа алай девирда и тепличный майишатар, тепличный хозяйствояр гзафдиз кваз ихьтин йигин къайдада арадиз къвезва. Куь майишатдикай гьикьван майданрал алатӀа, куьне вуч гьасилзаватӀа, сифте нубатда гьа ибурукай чира хьана. Ну, районда, дуьз лагьайтӀа, ихьтин ам авачир пара, ну, инсанри сад лагьайла, кьведа лагьайла, давай чна икӀин, туда-сюда, инихъ-инихъ. Ну, жедайвал хьана, сельскохозяйственный ихьтин помидорар, афнияр, ихьтинбур выращивать ийиз. Ну, зегьмет алай кӀвалах я, за квез авайвал лугьун. Ну, са, дуьз лагьайтӀа, общем площади са 3 гектардал ама, садаз ял гуз, садаз ам ийиз. Амма чна выращивать только ихьтин дуьз вичин удобрение использовать, маса шей ам ийизвайди туш, вичин маларин навоз ам ийизвайди, ишлемишзавайди я. Ахпа гьакӀ хьайила, ина квез аквазва авай состояние, авай, амма, ну, чун и авунвайди примитивный методдал я. Маса форма авач, акъвазнавач, ам жезвач. Ну, инсанар ава, которые предлагают, что давай, инвесторар, которые в дальнейшем давай развивать жен, ам чна куьмек гуда, чна ийида лугьуз. Иншаллагь, килиг, им гила. Чухсагъул, чаз аквазвайвал, куьне хъсандиз кӀвалахзава, исятда чун авай теплицадини афнияр гьасилзава, уьзуьр квайбур авач, гелкъвезвай чӀал аквазва. За чиз, квез хъсан пешекарар ава, агрономар, рабочияр, гьабур вужар я, гьабурун пешекарвиликайни ихтилатар. Ну, дуьз лагьайтӀа, гзаф ихьтин зегьмет алай кӀвалах я ам, амма ихьтин гьикӀ лугьузва, атӀа лотерейный билет хьтин кӀвалах я ам, выигрыш, не выигрыш, Аллагьди гайивал жезвайди я ам, Аллагьди ваз гайитӀа, гьакӀ жезвайди я. ХьанакӀ ятӀа жезва ихьтин моментар, на авур зегьметар, на авур ихьтин абурни лап ихьтин адаз аватзава, даже ахьтин къарал къвезвайди, зарплата гуз тежез ихьтин ам ийизвай. Садра фейи чкаяр жеда, товар чӀур хьана, къачун тавур моментар жезва. Сельхоз ихьтин кӀвалахар ихьтинбур я ам, мад гьикӀ лугьуда. Агрономический къуллугъ, агротехника квек вахтунда ийиз хьайила, за чиз, къенин ихьтин нетижаяр жезва. Ибур исятда цанвайди я, ибур са полмесяца цана, пол ва са месяц, варз кьван жезва, ахпа гила яваш-яваш Аллагьди гайитӀа, къведай вацра уже ибур урожайдал акьалтда. Цуьк ахъайна, акъвазна хьана, къведай вацра уже Аллагьди гайитӀа чавай урожай уже кӀватӀ жезва. Гьелбетда, им барка къведай кӀвалах я, еке лайихлу, ихьтин гьуьрметдиз лайихлу зегьмет куьне чӀугвазва. Ина гзаф инсанар, за чиз, чпиз кӀвалах жагъизва, чпин хизанар хуьдай мумкинвилер жезва, тушни? Конечно, за ингье чи совхозар къвезва, ингье совхоздал алай дишегьлияр, валлагь, гьабуру куьмекар гузва, Новомакадай къвезва, КӀварчагъай къвезва, за инава ихьтин инсанар успевать тежерла, за анал са 40 гектар багъни кутунва, гьамани чи райондик гъил алаз, куьмек алаз, глава администрацияди, икӀ я лугьуз, атана гьабурни атайди я, Лацис Абидиновични атана, килигна, вири ихьтин абур авуна, министр сельского хозяйства атанва, Исаков, гьам атанва, депутат. Атана килигна, ЦӀипицӀриз килигна фена, ахпа инриз килигна. Ну, ини тепличный ада, дуьз лагьайтӀа, абуруз бегенмиш хьанач. Помидор куьлуь я, там я, ибур икӀ я, так, ихьтин замечанияр хьана абур патахъайни. Надо развиваться в другом масштабе лагьана. Ихьтин еке вичи грантарни гуда лагьана, ая лагьана, ахьтин абур хьана, ахпа ЦӀипицӀризни килигна, ЦӀипицӀрин патахъай довольный хьана, гьа патани Фейи йисуз чаз субсидия авур тир, исятда столбикар ракӀурзава за гьанани, ахпа са 30 агъзур гьелелиг столбик гьаниз язва. Ахпа гьанани чпи куьмекар гуда лагьана, ийида лагьана хъфена. Куьне техиларни цазвайдакай чаз чизва, заз чизва хьи, еке майданрал цазвач, цӀи цанвани куьне? Цавуна, гьабурухъ са 30 гектардал цанва. Гьамани, дуьз лагьайтӀа, заброшенный чилер я, чилер, например, ингье Шерихан халадин чил я, гьанал, ана мад гьа кӀвалахзавайбурун чилер я, гьина кӀвалахзавайбурун чилер я, гьабуру чна ишлемишна, арадал са шей гъидайвал ийиз, обработка авуна. Мад сефер заз и тепличный хозяйствойрал элкъвена хквез кӀанзава, Къазиагьмед стха. Куьне афнияр, помидорар, мад вучар цазва ихьтин? Тепличный майишат. Тепличный гьелелиг са шейни. Афниярни? Афниярни, помидорар. Гьабур гьасилун, туьквенриз ахкун, базарриз акъудун, гьа кӀвалах алакьзавани? Чи патани ам ийизва, ахпа Махачкъаладиз, Дагъустандин къене реализация. Даже са араяр жеда ихьтин, гатун арада ихьтин ам хьайила, исятда четин лап лагьайла, гатуз уже еке ам хьайила, са тӀимил артух акъатиз башламишайла, уже Россиядиз даже физвайди я, ихьтин ам туш. Квез, лугьудайвал, конкуренция авани? Конкуренция, за чувствовать ийизвайди туш конкуренция. Вучиз лагьайтӀа зи товардихъ зун 100% уверен я. Ери ава. Чухсагъул. И санлай къачурла куь майишатдин майданар, гьар жуьре хилер куьне кардик кутунва, гьикьван чилер куь гъиле ава, куьне гъилелай ийизва? Майишатдик кутунва, ана багъ кутунва, алуча багъ ква, перчиковый, ахпа теплицаяр ала, 40 гектар виноградникар ава, ахпа, дуьз лагьайтӀа, анал Паласда ава, къуьл цазвай чкаяр, гьабур завай сакӀани гъиле гъил кьуна ихьтин ам жезвач, куьмекдалди ам жезвач, исятда чи, тем более, цӀийи главани я хуьруьн хьанвай, гьадахъ галазни ихтилатар, рахунар хьанвайди я, что куьмек гуда, ийида, жеда, малар патахъай гзаф четинзава, гьанра цаз жезвач ихьтин адаз, халкьдиз мал акъуддай чка авач. Ахпа цӀийи глава молодец, ихьтин ам ава адаз, вичиз ашкъин ава. Ашкъин ава, кӀвалахда, лагьай гафни вичин хуьзвай кас я. Сара, Къазиагьмед стха, заз аквазвайвал, чаз инал кӀвалахар хъсанзавайди хьиз аквазва, но ятӀани гьадазни вичин кимивилер, татугайвилер, кьецӀ гузвай кӀвалахарни ава. Са суал заз квез мад гуз кӀанзава. Накь чун и дигидацерин управлениеда ава. Гьана чкадин руководительди лугьузва, дигидацихъ гузвай пуларин договорар кутунвач, и кӀвалах куьн гьикӀ я, я гьам бес жезвани, яд квел агакьзавани? Дуьз лагьайтӀа, за гьа гафуниз авайвал ихьтин лагьайтӀа хъсан я, ма, гьа, ина авачир гаф садан лугьузвайди туш. Гьабурухъ галаз договор кутӀундалдини, ма, за аниз ятар гудайла, гьа ципицӀриз, анриз, инриз, ам ийидайла гзаф четинзавайди я гьа патахъай. Даже жуван сифтедай гьабуру исятда договорар гила акъатнавайди я, ма, абурухъ галаз кутӀундай, ам ийидай фейи йисалай гуьгъуьниз. Гьа, договор даже галачиз за кӀвалахар ийизвай тир. Гьар авуни Расулов дачадилай башламишна и пад, а къубу михьийна кӀанзава, сакӀани ихьтин чал яд агакьдайвал. ТахьайтӀа авуни патай, гьа Расулов дачадилай и патахъди вирида исятда гузвайди яд я. СакӀани чал агакьзавач, береяр ахъайна, екебур вегьена, чпихъ направитьна ам ийизвайди. А так за по договору пулни гузвайди абуруз ваъ лугьузвайди туш. За только чпи тӀалабзавайди я, артухни гуда, только заз яд обеспечивать лагьана. Мад гьахьтин ам аватӀа лугьурай заз. Чухсагъул, куь дуьз эгечӀзава и месэладик, гьелбетда, яд хьайила пулни жеда. Пул хьайила ядни абур гила чеб чпихъ галаз алакъада авай месэлаяр. Исятда чаз куь кӀвалахзавай рабочийрихъ галаз таниш жез кӀанзава, абуру квел машгъул ятӀа гьабур хабар кьада. Как чӀехиди яз, бригадирша яз, амма фадлай кьулухъ и чка асил авунвайди гьа кас я, не только гьа кас, гьадахъ галаз са шумуд кас, гьам как чӀехиди яз, гьам чна выбиратьнавайди я, гьа дишегьлийрин, гьада бригададини хъсан порядок, ихьтин ам авайди я, вучни чебни ихьтин абур я, чи совхоздилай я, кӀвалахал рикӀ алай дишегьлияр я. Сагъвал гуй вичиз. Шерихан хала, куьн чаз аквазва куьне са вуч ятӀани за, и ийизвай кӀвалахриз, ам гьикӀ ийизвайди ятӀа, гьадан сирерикай чаз куьне лагьана кӀанзава. Ибур лагьана чун, балаяр, афнияр я. Ибур чна обломка ийизва. Обломка ийидални гье, артух атанвай и усияр илязва. Ихьтин обломкадин хилер илязва. Ахпа ибур алчудриз, алчудриз, икӀ ина авнава, и пер авнавалди тухузва. Галат жезвани куьн, гьикӀ я? Галат гила кӀвалахал галатни тахьана амукьдач, чан балаяр. А тӀимил-шимил галатни жезва, галат жезватӀани, жезвачтӀани, хиве кьур кӀвалах арадиз акъудна кӀанзава. Ийизва чна гьа ина, чун са 10 кас рабочияр ава чахъ. Ахпа чахъ агроном ава, Азербайжан патай атанва. Чахъ Эмир лугьуз, и парникрин чӀехи са молодой гада гала. Гьа гьабуру командовать ийиз, гьабуру чаз гьикӀ ийидатӀа, вуч ийидатӀа лугьуз, гьабуру бийирмишайвал чна ийизва. Квез гузвай мажибрал куьн рази яни? Эхь, мажибарни гузвай чаз. Ну, как положено, му, гила белки чаз са гьикьванбурун кӀан хьанвалди жедач, положено тирвал, эхь, гузвай чаз мажибни. Куьн рази язва? Эхь, рази язвайди я, вахт-вахтунда пулни гузвайди я. Ахпа гьанра гьахьтин са помощь затӀ, са ихьтин дарвиле ва са амудиз хьайитӀа, гьахьтин куьмекарни гузвай чаз. Аллагьди хуьй чеб. Агъавурда кьадай инсандин, инсан дердини квай хабар кьадайбур я, бубани, хвани, Къазиагьмедни, Эмир буба авазва ина, арабир къвез гьадан са кьил чӀугвада чал. Чухсагъул, квез сагъвилер гуй, куь гъиле кьунвай, куь гъиле авай майишатдиз бул бегьерар гуй. Гьамидин Жаруллаевич, чаз малум тирвал, и хел чи районда цӀийи хилерикай сад я. Районда гьикьван майданар и тепличный майишатрик кватӀа чаз куьне ихтилатна кӀанзава, гьи хуьрера, гьихьтин пешекарар чаз аватӀа, ихьтин галай-галайвал и тема ачухна кӀанзава. Чухсагъул, куьне лагьайвал, действительно, и защищённый грунт лугьуда и адаз, тепличный системадиз. И хел чи районда, хуьруьн майишатда цӀийи зурдал къвезвай хел я. Ну, цӀийи зурдал атанватӀани, кьвед-пуд йисан къене, кьуд йисан къене районда уже 7 гектарилай виниз площадар, кӀевнавай площадар авазва. Гьабурукай яз ингье чи къе чун атанвай и Герейханован совхоздал алай индивидуальный предприниматель Амир, Макьарал ала кьве Ахмедовар, КФХ Ахмедова и индивидуальный предприниматель Ахмедов Ямудин. Гьабурузни гьарда садаз 1 гектар, муькуьдазни 65 сотых кӀеве площадар авазва. ДаркӀушрал хьанвазва мад площадар, общество с ограниченной ответственностью Вилгуьрин вацӀ. Гьадазни 24 сотых адан капитальный строительство авуна эцигнавай, ракьун абурукай эцигнавай теплица я. Хъсандиз кӀвалахзавайди гьадани, исятда гьанани овощар арадал атана, маса гуз гьазур жезва. И ДаркӀуш, общество ДаркӀушдани, гьанани ава теплицаяр, гьада исятда алай девирда са 30 сотых чил мад кӀев хъувунва, гьадаз где-то около 70 соток чил жеда гьадазни. Ну, гьа ибур акваз винералдини авунва уже тепличный комплексар, теплицаяр, частный кӀвалера ава уже чи хуьре Эльдерхана, Вини СтӀалдал Эльдерханаз, почти вижевай теплица ава, чна сана съёмкаярни авуна. Индивидуальный предприниматель Абдуразаков Абдуразаказ векьерал авунва, гьада теплицади газни кузва, опилкаярни кузва, вичин амукьзавай отход яз опилкаяр амукьзава гьадаз, гьабурни ишлемишна, гадарзавач, вторсырьё ишлемишзава гьамани. Инал лагьайвал, вири санлай къачурла, 7 гектарилай виниз чил ава, кӀвалахзавайбур я. Арадал вуч ятӀани чпивай жедай производствояр амуна, арадал гъана, маса гузва, чи районда квез чизвайди вири магазинра вири чкадилай, любой чкадилай кьуьд гад лугьун тавуна, и парниковый помидорар, афнияр къачуз жеда. Основном чи районда выращивать ийизвайди гьа абур я, афнияр, помидорар. Маса абур ихьтин выгодно, видимо, жезвач. И хозяйствойризни гьакӀ хьайила, гьабурал машгъул я. Ну, лугьун герек я, исятда алай девирда и кӀвалахиз район руководстводи, именно лагьана хьайитӀа, муниципальное образованиедин кьил Нариман Шамсудиновича еке фикир гузва, квез чизвайди я, московский бизнесменар привлекать авуна, 20 гектардал ихьтин еке инвестпроект реализоватьда лагьана фикирда кьунва, гьабуруз уже меслятарни хьанва, ана 250 миллиондилай виниз частный пулар вложить авуна, 20 гектардал еке тепличный комплекс арадал гъиз кӀанзава. Имени са еке ихьтин хийир авай кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа ибур гьакӀан производство туш, им хуьруьн яшамиш жезвай районда авай халкьариз кӀвалах хьун я, чи столрал недай продукт хьун. ГьакӀ хьайила и хилез, ина лагьайвал, кьилин фикир гузва. И зун умуд кутазва, и гъиле кьунвай кӀвалах, и 20 гектардин амани чи районда кьилиз акъатда лагьана. Физвач, ну, и са кьве гаф гила заз и КФХ Мир и лугьуз кӀанзава. Ну, ибур ихьтин чеб скромный инсанар я, чеб кӀвалахал рикӀ алай инсанар я. ГьакӀ хьайила ибуру гъиле кьур кӀвалах эхирдалди доводитьни ийизвайди. 3 гектардилай виниз площадь кӀевна, инал икьван рабочийриз возможность гана чпин хизан хуьдай. Чухсагъул лугьуз кӀанзавайди, в первую очередь, гьахьтин предприимчивый инсанриз, и чи районда авай ихьтин производстводихъ галаз связанный кӀвалахар ийизвай. Чухсагъул лугьуз кӀанзава адаз, са хилел машгъул хьана акъвазнавач, квез акуна, анал багъ арадал къвезва, косточковый. А патахъ фейи йисуз инвестиционный проект кьилиз акъуднавай кас я, 40 гектардилай виниз виноградникар цӀийи кутуна, гьадаз чи ам жеда, бюджетный субсидирование авунвайди я и касдиз. Так что гьукуматди гузвай помощьни адаз гуз алахъзава. И вичин зегьметни, вичин личный такьатарни кутунмазни арадал къвезвай хьтин кӀвалахарни. Я гьадалайни гъейри лугьун герек я, гила и совхозра чилер пайнавайди, гьардаз 63 сотыхар атанвайди, аватӀа совхоз чкӀидайвайди, естественно, гила вирида авай гьа чилер ишлемиш жезвач. Вирида авай чилер ишлемиш жедайвайди, и Къазагьмед стхади, инал кӀвалахзавайбурун, муькуьбурун, гьабурузни хийир аваз, къачуна гьанани гьа чил ишлемишна, къуьл цана. Ну, са еке кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа и чил оборотдиз хтун кьуна мад. Са йисуз жедани, кьве йисуз жедани, пуд йисуз жедани, гьакӀ ишлемишайвайди, естественно, а чилик кӀвалах авун лазим жеда. ГьакӀ хьайила чухсагъул лугьуз кӀанзава са Къазагьмедаз ваъ, ихьтин чаз зегьметдал рикӀ алаз, зегьмет чӀугуна, чи районда ихьтин затӀ арадал гъана, и продовольственный программа кьилиз акъудзавай инсанриз виридаз. Чухсагъул, Гьамидин стха, гьелбетда, има шад жедай кӀвалах я, и Къазагьмед хьтин карчийри чи гьукуматдин еке программа, импортозамещение программадикни вичин пай кутазва. Виликдай чаз чизвай тир чи Ирандани, ана, Ближний Востокдай, Израильдай атанвай и хуьруьн майишатдин продукция авай тир, гила гьабур чи салара, чи чилерал, чи лезги чилерал гьасилзавай емишри ва абуру эвез ийизва. Чаз мад чи тамашачияр патал рикӀел хкиз кӀанзава, Къазагьмед стха, гьа и карчи хьиз, гьа производственник хьиз, гьа как общественникни я. Имани, гьелбетда, еке кӀвалах я, чаз адахъ кӀвалахда, уьмуьрда ва хизанда еке агалкьунар хьана кӀанзава.